todos, aquí estamos uno de mis videos y hoy vamos a hacer un slime. Bueno, y hoy por cierto no lo voy a hacer sola, obvio. Lo voy a hacer con una invitada especial, que ella es... ¡Tarán! Soy Taraki. Hoy es mi cumpleaños y él me invitó ¡ay! El mejor regalo es... Bueno, así que mi favorita, vamos al feliz cumpleaños. Que lo cumpla feliz, que lo cumpla feliz, que lo cumpla. Ahora, que lo cumpla feliz. ¡Ay! Y ahora vamos a comenzar. En realidad el slime es y así, hoy vamos a hacer un slime, pero, o sea, ven, es esta cosa y no se estira mucho porque, o sea, tenemos... Es que nos salió mal porque le pusimos demasiado del ingrediente secreto que lo va a hacer. Y si quieren saber cuál es, sigan viendo el video hasta el final. Y vamos a comenzar. Bueno, aquí estamos con todos los ingredientes que necesitamos. El ingrediente principal es cola blanca o lo que el pegamento que sea. Hay una que es Plasticola, se llama la marca, que no funciona muy bien si ustedes lo hacen medio así. Tienen que tener mucho cuidado, tienen que ser de verdad profesionales. Y bueno, necesitamos espuma de afeitar, pegamento. Esto lo traje de mi casa porque Mile no tenía y traje la espuma de afeitar la traje yo. Y el detergente líquido. Tiene que ser sí o sí Ariel. Y bueno, vamos a comenzar. Vamos a necesitar un bowl, obvio. Un bowl así. O si lo van a hacer más grande, hágalo. Necesitan un bowl más grande. Más pegamento, el doble de espuma o todas las espumas. Y si igual pueden hacer un slime gigante con mucho plástico, con un bote de pegamento gigante, como los que tenemos con los personajes. Pero esto mismo, pero más gigante si lo quieren hacer más. ¡Oh! Sí. Y así se estiran así. Bueno, vamos a comenzar. Vamos a lo primero. Echar el pegamento. Nada más. Ahora le ponemos espuma de afeitar. Removemos y batimos. Le ponemos espuma de afeitar. Este paso es opcional, obviamente opcional. No lo eligen el color que ustedes quieren. O directamente si no tienen color en texto, no le pongan, no importa para nada. O sea, lo único que importa es que se van a divertir. Como este es slime que no tiene colorante, no importa, va a quedar de este color, ¿ven? No importa, o sea, ¿para qué importa? Bueno, le ponemos el colorante. Nosotras elegimos violeta. Hasta que quede bien espumoso. Yo amo estas, si lo están viendo las polinesias, de verdad los amo mucho, de verdad. Y entonces le pusimos violeta por mi favorita, Karen. Obvio. También son todos mis favoritos, pero me encanta el color de pelo. Bueno, y ahora le vamos a poner el detergente. Mira, tiene que quedar así. Bien espumoso. Bien espumosito. Esto parece... Está tan lindo, o sea, tengo ganas de amasarlo y apachurrarlo. Vamos a agarrar el otro palito porque... Bueno, acá como ven tenemos el detergente líquido. Y uno tiene que ir echándole poquito a poquito, porque si le echa mucho va a quedar fatal. Como no sé, se voló el slime. Sí. Vamos a echarle, pero gotitas. Ven así. Si lo hacen de a dos como nosotras, que esto es genial, una puede ir yéndolo medio fuerte y otra lo puede ir teniendo así despacito. Y ahora los vamos a revolver. ¿Ven cómo se va quedando? Bueno. ¿Ven?
¿Ven? Va quedando una consistencia media. De Pero los slime. esto no saben cómo va a quedar, porque al final Va a quedar así, genial. Bueno, y ahora le vamos a echar otro poquito. Muy bien. Esto tienen que hacerlo poquito a poquito. Porque si no se va a destrozar el slime y van a gastar los ingredientes. Y para nada va a servir. Miren cómo van quedando. ¿Ven? Como un slime. ¿Ven? Que va quedando. Y bueno, hasta aquí quedamos. Vamos a hacer un corte porque se van a cansar, o sea, así. Vamos a estar vamos 3 a estar- horas. Vamos a tardar 3 horas en hacer eso. Bueno, aquí los dejo, amiguitos. Ya seguimos. Hola, amiguitos, aquí estamos otra De vez. vuelta y ya casi se pone con 3 gotitas nada más. Miren cómo se hizo. No se cae, o sea, esto está súper pegajoso. Ya lo tocamos. Y no está tan No. pegajoso. Le tenemos que echar. No sé. Esto es para... ¡Ay! Esto es... Ustedes capaz que no queda tan estirable, pero... A ver. Pero seguro que Si quedan. quieren, pueden mezclar slime con otros slime. Por ejemplo, este slime así Con con... este slime. Y vamos a ver lo que pasa. Vamos a envolverlo así como que... Este slime no va a ser de ninguna de las dos. Mile se lo van a quedar en la casa y va a jugar cuando quiera, como que... Pero cuando yo venga, De me lo pedazos. llevo a mi casa y cuando ella viene a mi casa, sí, porque lo hicimos entre las dos, no lo hizo una, lo hicimos No. las dos. Así que esto es... Este es el slime de la amistad. Los que hicieron a dos se lo tienen que hacer así, porque si no el slime nunca la van a querer, ¿no? Y le van echando de pedacito a pedacito, va quedando así, Y ¿ven? si quieren le pueden echar más espuma de afeitar porque si no le salió capaz que pudo haber sido eso. Así que enchastarse. Creo que te toca limpiar, Mili. Oh, mentira. Ok, tienen que ensuciarse las manitos Para poder hacer el slime más lindo. porque eso sea así, Y ¿no? cortamos un pedacito así chiquito del slime que no tenga y lo envolvemos en el Esto slime. hay que hacerlo sí o sí con la mano, no se puede hacer con los palitos. Ahí lo envolves. Envuélvelo. Va quedando un color muy muy lindo si le agrega mucho. Oh, ahora se quiere mezclar, ya no. Ahí mezcla. A ver, también. Sí, Mile. Yo voy a dejarlo solo y voy a irme a lavar las manos. No. No sé dónde me lavo las manos, Mile, no conozco tu casa. Ah. Bueno, ok, en el baño, ok. Obvio. Bueno, los dejamos que lo vamos a lavar las manos. Adiós. Adiós. Y volvemos de vuelta con nuestras manitos limpias. Bueno, Y Mile, se la agrega, obvio, con las manos limpias. Y ella tiene las manos limpias porque, o sea, a mí me toca remover todo así sucio y nada. Pero miren, chicos, si hacen un slime chiquito y tienen otro slime sin colorante, bueno, si quieren que hagan más grande, obvio, le pueden echar de a Miren. poquito a poquito. De vuelta a la chastrosa mugre. Oh. Y ahí lo hacemos Mira, a así. ver, dame, va si no te ensucia. Vamos a tener que cortar, me parece, de vuelta porque No vamos importa. a teletransportar. Porque... Ay, para cómo vas a tocar el corte para tocar las manitos. Ahora se ve la sucia. Oh, mentira. ¡Oh! Y ya va quedando el slime. Ya está jugando con nosotras, ¿eh? Le ponemos un dedo, meten en el detergente y le ponemos. Está re duro, está re duro. Acá volvimos con esta chica. Estoy pereza. ¿Listo? Va a quedar más duro si le ponen detergente. Oh, mentira. Va a quedar más lindo si le ponen el detergente. Miren cómo va quedando. Re bien. Bueno, chicos, por aquí lo dejamos del video mío. Y bueno, espero que
gusta mucho. Pero miren cómo queda. El nuestro quedó medio así, pero ustedes te va a quedar. Mientras que lo vayan manoseando, estirando, manoseando. Sí, va a estar increíble, pero o sea, no. Una belleza. Bueno, espero que les haya encantado mucho. Denle like y suscríbanse si somos más. Yo me tengo Aquí que le hago más videos. Si llegamos a los 1000 likes, voy a hacer otro video de slime. Vamos a hacer, si este video llega a los ¿cuántos 1000 likes? A los 1000 likes. A los 1000 likes vamos a hacer un experimento que estábamos probando con Mila, a ver si sale capaz. Llega a los 1000 likes. A una que tenemos que poner unos ingredientes porque tienen que llegar a los 2000 likes, a los 1000 likes para llegarlo, así que tienen que ver. Bueno, denle muchos likes y suscríbanse a mi canal y activen la campanita de notificaciones. Y antes compartan este video a alguien que no esté suscrito a este canal, así y suscríbanse a los nuevos. Y esos que están ahí, suscríbanse. Y para los nuevos, ella es Mile y yo soy Ara. Chao. Los vemos en otros videos. Recuerden, si les ha gustado esto y quieren que haga otro experimento míos y de ella, lleguen a los 1000 likes. Si quieren que lleguen a los 2000 likes, voy a estar en otro video con Mile. Y chau, los vemos en otro video. Recuerden, los amo.